Shalom di damang dainang saluna nang songoni ruas ni tuhata na dibagas beribadah marhide live streaming. Masuk mahita sadarion saat mahita tu ujung ni tahun parhuriaon tahu mulai teo doa sini roha dohot pasu-pasu ni tuhata naso ya manadikon akka bangsona madalani ro akka madalani akka dalan anakok nang natuat pe tadalani ro akka asi tadalani ro akka silas ni roha nang akka habut ni roha pe dina sataunon anggiat malam patuguon haporseon do pakirimon natutong di ibana mandongan hita di udut ni pardalanan ni ngulut tape. Songon naso malsa darion taingot maaka dongatan ang parjolo borhat tuinganan para dianan nasok kali. Songon parningotan di nasida akan nataholongi adong do pakirimota ganup pacupang do nasida rat hudul di parpadanan nabadiai rap dohot Tuhani sahat rodi ari sugut rapak di hasapuran reai ima di parpadanan nabadia nasokal di bagasan ni damang di baheni di ujung ni tahun parhuriaonon gabi pamuhai mau dihita diaka ulaon na dengan mengukap tikin na naeng roguk pakirimon asaboy tapasidung parulaon haporsiaw ni na di palumeo tuhita saha rodi tiki ni Tuhani pasahato tupal hanguluan tu sude akan abadia sian sude bangso marga haum nang perhataan pe pohom mahita martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Narede mahita. Lord.
bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, akadongan na hinaholongan, tapajonok madirita tu Tuhan tai, sian rohan ayas, tarpahatopot ma sudi dosata tu ibana, jalata pangido mahasesani dosata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus para si rohai. Ale debata amanami pargugu na suatu dosan, sito pajala sitobus hami pardosa godang do hami jalatung na sota maham hami dijulu dijongjong diadu pamu. Nunga mardosa hami maradopon ho marhite pikiran pakateon nang pabahenan nami pe. Dibaheni do ubay na roh hami tu ho mangido hasesani dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-baga taring otu hasesani dosa, dok matu nasida, songon sitong na mangulu aho, ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomo do rohaku midah hamatian ni halak parjahati. So ikon midah mengulak ni parjahati, tumadiko dalan nanian. Asa mangulu ibana. Atong saya mulak mahamu tumadiko dalam muna akana parjahati. Boasa tung tagaman mati hamu, ala pinopar ni Israel. Asangapon ma di debatan na digijang. Amin. Songon duhu-duhu do nasa daging, songon bunga-bunga ni duhu-duhu ti do saluhut hasangaponna. Nunga malos duhu-duhu ti jalan nunga marurus bunga-bungana. Alay na miya doro di salileng-leleng na,
ia hatani Tuhani. Saya berjumaho rasi ramate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluyani, haleluya, amin. Tuhan asih maroham dihami. Tuhan saya asih, Kristus saya asih, Tuhan saya asih, amin. Tuhan asih maroham dihami. Tuhan saya asih, Kristus saya asih, Tuhan saya asih, amin. Tuhan asih maroham dihami. Tuhan saya asih, Kristus saya asih, Tuhan saya asih, amin. Asangapan ma di debatan na di gijang. Tuhan mandungani ho, martangiang mahita. Hale Tuhan debata aman nami pargugo na suatu dosan, odo majo mamili jala papungon hami di bagasan huriam na badiai. Nama dok maule hati do hami tuho, ala naong di pasat ho tu hami anakmu. Asa ibana na puna hami, asima roham di hami. Lehon magugo di hami asa tarbain hami mangulaon hatami. Jala asarap hami sugod do dongan nami naong parjulo sahat tuho. Patugu maha porsan nami sahat ro di ujung na. Asa taruli hami di halalas ni roha naong pinaradem diakan na makaholongi. Jala mamuji ho ro di saliling-liling na di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabagi mahatan di debata patujulo jamita di mingguta parningotan di namoding sadarion imana tar surat di pangukapon sada mamuka maisian ayat 4 sahat di ayat 8 tajalo mahatai marhite respon surya songonon mahatan di debata ahu surat ni si Johannes mandapoton nabi tuhuria na di Asia asini rohama dihamu dohot dame nasian ibana na mangului naong manguluhian jalan nang nanaing ro nang sian na pitu to di na diadopan ni habang sana. Dijadi hondo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai. Di ibana mahasangapon doho tagugon rodi saliling-liling na amen. Audo bonana jala ujung na ninna Tuhan debata nuaeng debata na yung adong hian nang naing ro sigonggom saluhuna ima sahatna martua makan obegi hatani bata jala na opeotsa amen. Haleluya, haleluya, haleluya.
kelima haporsiautai songona hitan kondo dongan ta porsiauta di portibion sian mula ni huriai sahat tu sadarion rak makatidakon mahita au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan nama no palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imanan itu buhon si Maria nagabe-gabian si Anton di porbadia andorang suabubuan ido tuhata nama naon na bernit di panguman ni selatus nama te terpajal dewana di hau pinor silang jala tua tu banuato rudung ditanam namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo hundul di siamun debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sugo tu tanoon manguhu miala na mangulu dohot namate au porsea iton di porbadia jaladong sadahuria nabadia uria topan yala Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dusukut daging nihalak nong mate dohot dihanguluan na surasuda amin. Shalom, kita dengarkan berita jemaat pada kebaktian kita minggu ini. Poin yang pertama yang menyampaikan firman pada kebaktian minggu hari ini Amang Pendeta J. Lubis MTH. Poin yang kedua, ibadah video YouTube pada hari ini Minggu 21 November 2021, ibadah melalui live streaming YouTube pukul 11 WIB dan live streaming sekolah minggu pukul 9.45 WIB. Poin yang ketiga, minggu akhir tahun gereja. Pada hari ini Minggu 21 November 2021 adalah minggu akhir tahun gereja. Pada acara tersebut akan dilaksanakan peringatan bagi saudara-saudara kita yang telah mendahului kita kembali ke rumah Bapa di surga selama 1 tahun gerejani manang parningotan di Namonding. Poin yang keempat, Minggu Advent. Pada hari Minggu 28 November 2021 kita memasuki masa raya Advent atau menyambut kedatangan Mesias panomonomuon di Haroro ni Sipalua. Poin yang kelima, berita duka cita. Pada hari Senin 15 November 2021 telah kembali ke rumah Bapa di surga Ibu Nyonya Situa DJ Simanjuntak Loise Panggabean, tutup usia 71 tahun. Alamat Jalan Air Bersih, Gang Tapian Nauli nomor 12 Medan, Sektor 1. Dan telah dikebumikan pada hari Kamis 18 November 2021 di Sipahutar. Diakoni sudah berjalan. Poin yang keenam, anak lahir. Pada hari Kamis 11 November 2021 telah dikaruniakan Tuhan seorang anak perempuan bagi keluarga Bapak M. Tamba, Ibu Boru Lumban Gaul. Alamat Jalan Seksama, Gang Aman, Sektor 4, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Poin yang ketujuh, dikeluarkan dari jemaat. Sejak hari ini Minggu 21 November 2021 dikeluarkan dari anggota GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan, yaitu Nyonya Simatupang Afrina Boru Simbolon Sektor 5, dikarenakan telah menikah dan beralih pada agama lain. Poin yang kedelapan, pelayanan peneguhan sidi.
pada kebaktian hari Minggu 28 November 2021, kebaktian siang di jemaat kita dilaksanakan pelayanan peneguhan sidi bagi 16 orang anak yang telah mengikuti pelajaran katekisasi sidi tahun ajaran 2020-2021. Dan setelah selesai kebaktian minggu akan dilanjutkan dengan perjamuan kudus bagi anak sidi dan keluarga serta bagi warga jemaat yang berkeinginan mengikutinya. Poin yang ke-9, dekorasi gereja. Dalam rangka persiapan perayaan Natal 2021, diharapkan kepada seluruh majelis, PP, dan sektor 4 untuk datang menghias gereja pada hari Senin 22 November 2021 pukul 10 WIB. Poin yang ke-10, Almanak GKPI tahun 2022. Almanak GKPI tahun 2022 telah tersedia di kantor Sinode GKPI dengan harga almanak 38.000 per eksemplar. Bagi warga jemaat yang ingin memiliki almanak GKPI agar memesannya melalui penatua sektor masing-masing. Poin yang ke-11, persembahan ketiga. Pada hari ini Minggu 21 November 2021, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan Natal jemaat. Berita jemaat tambahan. Perubahan jadwal ibadah pada hari Minggu 28 November 2021 adalah sebagai berikut. Pertama, kebaktian pagi masuk pukul 8 WIB live streaming. Yang kedua, kebaktian siang masuk pukul 10.30 WIB live streaming 9.30 untuk sekolah minggu. Yang ketiga, kebaktian sore masuk pukul 17 WIB. Sekali lagi kami bacakan perubahan jadwal ibadah pada hari Minggu 28 November 2021. Yang pertama, kebaktian pagi masuk pukul 8 WIB live streaming. Yang kedua, kebaktian siang masuk pukul 10.30 WIB dan sekolah minggu 9.30 WIB live streaming. Kebaktian sore masuk pukul 17 WIB. Demikian berita jemaat untuk minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Kita bersatu di dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertahta di kerajaan surga, Tuhan yang kami kenal dan kami sembah hanya di dalam nama-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Bapa yang baik, di pagi hari ini Tuhan, menjelang siang, kami para jemaat-Mu kembali berkumpul di rumah-Mu yang kudus ini Tuhan, untuk boleh bersekutu dan beribadah, untuk memuji serta memuliakan nama-Mu, baik melalui lagu-lagu pujian maupun firman yang akan kami dengar. Terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu Tuhan, karena Engkau telah menghantarkan kami dengan hati yang sukacita, boleh bersatu di rumah-Mu yang kudus ini. Bapa yang baik, kami telah mendengar begitu banyak rencana-rencana gereja-Mu Tuhan. Oleh karena itu Tuhan, kiranya Tuhan berkenan memberkati semua rencana-rencana yang telah dipersiapkan oleh para pelayan-Mu Tuhan di tengah-tengah pelayanan di jemaat kami. Bapa yang baik, pada hari ini kami telah mendengar berita duka cita Tuhan, di mana Engkau telah memanggil Nyonya Sintua Simbajuntak Loise Boru Panggabian beberapa hari yang lalu Tuhan.
Kami membawakan keluarga yang ditinggal Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati dan menguatkan keluarga yang ditinggalkan, sehingga keluarga tetap berserah hati hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu, dan Engkau boleh memberkati dan menguatkan mereka Tuhan. Terima kasih Tuhan karena semua acara telah dapat berjalan dengan baik. Begitu juga dengan berita sukacita Tuhan, Engkau telah memberikan berkat kepada keluarga Tamba dan Boru Lumban Gaul. Engkau telah memberkati mereka dengan mengaruniakan seorang anak perempuan di tengah-tengah keluarga mereka. Semuanya ada dalam keadaan sehat Tuhan. Ini adalah karena kasih karunia-Mu kepada mereka Tuhan, sehingga mereka boleh menerima berkat yang luar biasa daripada-Mu. Kiranya Engkau memberkati anak yang baru lahir tersebut sehingga tetap sehat, dan juga kedua orang tuanya. Terima kasih Tuhan. Kami juga telah mendengarkan berita jemaat pada hari ini Tuhan, bahwa pada tanggal 28 November minggu yang akan datang, gereja-Mu akan melakukan pelayanan peneguhan sidi kepada anak-anak kami di jemaat kami Tuhan. Oleh karena itu Tuhan, kami mau menyerahkan anak-anak ini hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kiranya Tuhan yang memberkati mereka, sehingga mereka boleh memahami dan melakukan semua pelajaran yang telah mereka terima selama setahun, yang boleh mereka pedomani untuk perjalanan kehidupan mereka Tuhan. Kiranya Tuhan yang memberikan kesehatan kepada anak-anak ini Tuhan, sehingga pada tanggal 28 nanti mereka tetap dalam keadaan sehat dan penuh sukacita menerima peneguhan sidi ini. Begitu juga dengan orang tua mereka Tuhan, Tuhan juga yang menyertai dan melindungi mereka. Terima kasih Tuhan untuk menyambut Natal pada hari kelahiran-Mu di bulan 12 nanti Tuhan. Gereja-Mu telah berencana untuk melakukan dekorasi gereja pada tanggal 22 November hari Senin besok Tuhan. Kiranya Tuhan boleh memberkati kami, seluruh jemaat-Mu, para majelis dan panitia yang telah dihunjuk untuk bertanggung jawab dalam pelaksanaan dekorasi ini Tuhan, sehingga dekorasi ini boleh berjalan dengan baik, sehingga semua dekorasi ini hanya untuk memuliakan nama-Mu saja Tuhan. Terima kasih Tuhan. Pada hari ini Tuhan adalah minggu akhir gereja, di mana pada ibadah ini akan dilaksanakan peringatan bagi saudara-saudara kami yang telah mendahului kami. Oleh karena itu Tuhan, kami membawakan seluruh keluarga yang ditinggalkan Tuhan, agar Tuhan selalu memberkati dan menguatkan mereka. Kami memperingati hari peringatan kematian ini Tuhan, bukanlah untuk mengenang orang-orang yang telah mendahului kami, tetapi kami mau menghitung hari-hari kami Tuhan di dalam perjalanan kehidupan kami. Kami mau agar melalui peringatan kematian ini Tuhan, kami menyadari agar kami boleh melakukan semua kehendak-Mu di dalam kehidupan kami, agar kami boleh melakukan firman-Mu di tengah-tengah kehidupan kami, sehingga kami boleh pada waktunya berjumpa dengan-Mu di rumah-Mu yang kudus Tuhan. Terima kasih Tuhan. Sebentar juga kami akan mendengarkan firman-Mu yang dibawakan oleh hamba-Mu Tuhan. Kiranya Engkau memberkati Abang Pendeta yang akan menyampaikan firman di tengah-tengah pelayanannya Tuhan, sehingga kami boleh mendengar, memahami dan melaksanakan firman tersebut di dalam kehidupan kami, sehingga kehidupan kami boleh berjalan seturut dengan kehendak-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Di dalam perjalanan kehidupan kami banyak kami melakukan kesalahan dan dosa Tuhan. Oleh karena itu kami mohon ampun atas segala dosa kami Tuhan. Kiranya Engkau berkenan mengampuninya, agar kami layak menerima berkat-Mu dan layak disebut sebagai anak-Mu. Terima kasih Tuhan, inilah permohonan kami yang kami persembahkan hanya di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Mari dimaita.
Dameni debatana sumurung sian salhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salhutna. Kuriani Tuhatta na kinahulungan di bagasan guarni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Di mingguta sadarion na margoar ujung tahun perhuriaon manang akhir tahun gereja. Di pakulingi Tuhatta hita marhite-hite hatana sian pesalmen siapulu mamuka maisian ayat na perjulu sahat rodi ayat 12 dohot sada ojahat didok ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Songonom mahata ni Tuhatta didok disi datangi homma di bagasan hapursiam. Tangiang sian si Musa na poso ni debata. Ale Tuhan sai hodo haporusan nami marsudut-sudut. Tagan sotubu do peak kadolok, jala tagan soadong do pe di tubuhot tanaon, dohot portibion, nunga adok kiako, ale debata, sian saleleng ni leleng na, rodi saleleng ni lelengna. Sumuang do gabe orbuk jolmai dibahen ho. Dungi didok ho muse mulak mahamu ale jolma manusia. Ai sobokon sadari natuari nauk salpudo 1000 tahun yang go di jolom. Jala songon sadagasi perjaga diborngin. Diubang hodo nasida. Jadi mate manasida. Manogo nainung ngamar tubur. Diulahi songo duhut-duhut. Torang ni ari marbunga doi. Jala martubur hape bodari disabi. Do jadi malos. Asa siap dohami di bahir rimasmu. Jala binahen ni parpiar ni murukmu. Ubahet topu mago hami. Nunga di bahir ko hajahaton nami tujolom. Dosa nami akan abuni tu hati uron ni bohim. Ailam moru doaka ari-ari. Nami sude di bahir rimasmu. Ai songon hoi sada dolaho suda aka tahun nami. Ari ni tahun nami. Itap ni 70 tahun doi. Jala molo marhagogon si tutu di deak 20 tahun. Jala hinadenggan ni nasida do. Hangaluto dohot halu jaon, ai hatop situtudo laho salpu, jala habang dohami. Tungi sematu madagogo ni rimasmu, jala dihabiari ho hobartu pangonai ni ari ni rimasmu. Sai parrohai mahami, mamilangi aka ari-ari nami, asa dapotan roha nabisuk kami. Ido sahatna. Huriani Tuhatta na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bae portibiodo sadapat dapot taringot tu hinarikot ni aka ari-ari tiki manang waktu
Didok songonon, kerugian materi dapat diganti dengan berusaha. Kerugian pengetahuan dapat diganti dengan belajar dan belajar. Bahkan kehilangan kesehatan dapat diatasi dengan mengendalikan diri atau dengan obat-obatan. Namun waktu, hari-hari yang telah berlalu akan hilang selamanya tanpa pernah bisa kembali lagi. Dan Tuhan pun tidak pernah berencana mengembalikan waktu. Tapi waktu itu adalah secara linier menuju ke depan. Jadi sasitongna mululam tabba umur balam jonok no maiba Tuhan susudani bohal liba. Nape hebat tiap kita merayakan ulang tahun. Panjang umurnya inna. Apik tabba umur lamotik no maiba di tonga-tonga ni hasiangano. Bahkan di dokon portibiodo benean pada pona waktu itu adalah uang. Itulah dunia sekarang ini kita lihat. Segala sesuatu di dalam waktu adalah uang. Itulah sebabnya orang-orang bijak dan orang-orang sukses tidak mau menyia-nyiakan waktu barang 1 menit pun. Itu sangat berharga. Karena identik dengan keuntungan, identik dengan keberhasilan, bahkan identik dengan mammon. Molosongoni portibiom mabbaen argana tiki, rikotna tiki, sasitongna molo di tonga-tonga ni akan persea, di tonga-tonga ni akan persea tu debata di bagasan Yesus Kristus. Sasitongna tiki identik tungol. Dakulah keuntungan. Aing go sorong betiki, sorong bengol. Dan mungkin adong ngolu, anggorang adong tiki. Jadi manangise na mapar meyam tiki. Sasitongna ibana sedang mapar meyam asi doho tolong ni rohani debata. Mulu portibi na ki maceri kutia di batiki. Terlumui madiaka na porsea masai rikot si tutudo tiki partikiani di bagasan ngoluon. Di mingguta sadarion nakingandung nga dokima ujung tahun parhuriaon. Akhir tahun gereja. Hal ini naik paingotok kita molo huriai pe komarujung do di tonga-tonga ni hasiangan on ngoluta pe cepat atau lambat akan di end selesai borhat portibio pe ikon marujung haulion na pe marujung bakat di tonga-tonga ni saluhut na ikom marujung ikom marahir dada darong di bae pembedaan bana mepe boido borhat naposo pe boido borhat remaja pe boido borhat na dewasa pe boido borhat lansia pe boido borhat pangula pe borhat do padita pe borhat do semuanya akan berakhir. Jala di tonga-tonga ni ujung ni parhuriau ni ditaringoti musema di si akadongan manang natoras manang na ale-ale mang na oma manang si solhop mang na boru manang yanakon nang jumulo moding. Jala binerengi
tatadai made berarti do berbaju nabi rok kita sunari. Tadana marhabut ni rohaninna. Sasitong na mulo ditaringoti pihak kana moding di bagasa tikion. Danga sa marhabut ni rohahi tadaw. Jidang pole ko pakion berbaju nabi rongete. Nakpeo dipaktak pula salahnya. Ini do. Alai mulo niar sakon naung lao. Ngulu niban niar sakon tonggo susah ibarisi. Tang marlapatan dia dopan ni debata. Alai puasa ikut dipaingoti jala pola di jahahon songo di bagasan tikionan noduk sinung jamita. Taringot tua kadongan nang jumolo borhat mandapot to Tuhan si topa jala si jowi bana. Sa sitonga dada asa patangis-tangis cok keluarga dao. Danga sampai macu air mata supaya bercucuran daun. Dada sampai macu batin di bawah nasa kembali musa kita berduka. Tidak. Alai nana yang dohonon na di sini bagasan tikion. Ternyata tong dosong ngodongan naung jumolo borham ada foto Tuhani ido jabarta. Cepat atau lambat akan menjalani kematian ini. Idu mulo dia de hata batak doko tu dia ho, dung mate ho. Tu dia manuai. Ai adu suku sada opung-opung nang matua, nang marsia pulu murna. Mulu hubereng nian nak sian perhurionna atung lasia doroha. Dekai terlebak marminggon. Oleh kudul di bangkunai martangiang. Pas satu pilihan martangiang. Lau mula martangiang. Bah. Mulai hati ada opung. Da burju. Seni kudo di bawah seraku mamireng gimana. Abek topu maimana marsahit. Jela pola songon na tulpe-tulpe hosana. Usukumma. Ay mulu mate ho inang. Matu boho tu dia ho niku. Arak pinawoto-moto Inna. Bejenggo si boto ho tu dia babasa boleh kau mati ho. Lo bertiba terus. Tu dia ho, dung mati ho. Ikut takas doi. Ba memang mulu dia kahapur siaw na asing dirokod doi. Mudah-mudahan insya Allah masuk ke surga ini nanti. Anggo dihita pasti do dibae. Isa ada Yohanes 5:42. Ia di bana Kristusi. Di bana do hangoluan, ya so di bana Kristusi, yang di bana hangoluan. Pasti do. Atok saunari diisi do nguluta. Itu hani do. Dia kena matu maju suku. Diisi do Tuhan, diisi do yang dihamuna Tuhani do, menang na asing. Tuhani do. Mulak kana bosos sini kunan nong goyang-goyang do be. Ih do. Kau lebih bertibion inna deh. Jadi unggut waktu nama tu tersituk-sitong ngomong dia ho. Aliran nama dokodah asa hatok dao. Lo mau ngurumna 200 tahun asal songno saciakna. Itu. Merguguma dibayen Tuhani. Jadi didok di bagasat dikion anggo ngolu di tonga-tonga ni asianganon. Tung macai jepek do. Tung macai jopok do inna. Di bahasa bata tuba asli nanti jopok inna. Jepek. Alana. Mulu songoni jepek ni ngului. Jopok ni hari-hari. Nagabe sisukunon. Bukado mamake hari-hari. Asa marguna. Jala marlapatan. Jala marlapata kita di bagasan nih hari-hari. Aigo nuaing jolma. Ulu sasadari tikina rang marlapatan. Hulanna marmiam-miam. Dang di hari koton. Bahkan adong do sedapat dohan songonon. Mulu naing tabu pakilalamu di masa tuam, berjuang maho di masa
Apa somu? Ima riko ni akaari, riko ni tiki. Si parhasiangon, si pakeon di hasianganon. Alanido di bagasan tikion marhite-hite odolan ni jamitaon. Di paingot jala di jauh hita, buhado dalallahu mamake ari-ari na jepek na pinasahat ni debata tu salu jolma secara khusus akan aporsea ima dia lusi odolan ni jamita di bagasat dikion ajari mahami mamilangi ari-ari nami, ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Omma na ditangiyakon na pinangiduhon ni si Musa ay tangyang ni si Musa doon turpukon alay sa sukucukum rohani ba buasa pola di Panginoon si Musa tuadopan ni debata ale Tuhan ajari mahami mamilangi aka ari-ari ni ngulu namin inna hapeng si Musa nung ngaya bajupang do debata di dolok Sinai o papuluari o papuluborngin sape pardopahan nai mo hinai gok hamuliaw ni debata sape daktahan ni si Israel mamereng hamuliaw ni bohinay alay buasa pulay doko ni mana ajari mahami mamilangi aka ari-ari ni ngulu nami nanaing di pabua si Musa tu hita di bagasat tikyon isepe hita jolma di bagasat tikyon songo dia pe tibo ni pangkatna songo dia pe gorang ni sinadongna songo dia pe hamalonna songo dia pe hebatna di tonga-tonga ni hasianganon didok terbatas do gugu ni jolmai terbatas do pikiran ni jolmai terbatas do pangatusion ni jolmai dinalaho mamake dohot madalani ari-ari ni ngului masih terbatas ay sipata mulu apala pinaroau purtibion do selektif sahira na mangiburu do iba sipata tudongan rabo niya tikiniba mangula do hotibana alay seu tibo padapotan na siya niba iro saruba do gajang ni uri ba do niba niyan sa torbang niba imano nga tu gijang iba sa latong toro ay nabuaro na yung namanguloy na roha kaya alo sa dari hamunay saruba do tiki pinake alay di sima halubian ni sasahalak mamakke tiki mangolu di partikiani jala memungsikan partikiani dada hula semata-mata melakukan rutinitas kebiasaan dohot blahon alay di pahehe dorang todina lau mangula ulaun maka nasaunari tabereng ka ahli motivator dan ilmu pengetahuan bediajarkon alay buhado mendorong jolmaon asabui mangulu dinggan buhado mendorong jolmaon asa semangat buhado mendorong jolmaon asa mangulu rohana mula-ulau ay go neng jolmao makidikyon atau ay masong-songon no mau akhirnya pi mangulu masong-song ni mata pi masong-song ni tangro bahkan waenggok jolma toropro tu tonga-tonga ni huria dan ngapala dipake tiki ari-ari gabi marsitu tu arupan ni debata bodo ibana masuk songot-congoni hudul songot-congoni mulak songot-congoni nangok perubahan sama tu huta gabe songot-congoni jalan mangulu ba gabe songot-congoni ulu ham songot-congoni dan binote iba songot-congoni unate alani do didok di bagasat tikyon ale Tuhan ajari mahami mamilangi ari-ari ni ngulu nami jadi perlu dipaingot sehalina itu kita
Ganup tiki nauk salpu dak ya bui ta paulak be. Ganup tiki naung berlalu tidak pernah mau dikembalikan lagi, dan Tuhan nggak pernah mau mengembalikan itu. Berjalan kita secara linear. Nauk salpu ma goodbye naun marang dong. Jadi alanido ubay pula saya ditaringoti di jauhon jalan mersitu didok di bagasa tikion. Ali Tuhan ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami. Alani pakke matikim rikoti tikim manang didok parhase yang matikim. Alai suku cukun buasa pola ikom mangido akan aporsea songoci Musa tu adoban ni debata. Ale Tuhan ajari mahami mamilangi aka ari-ari ningulu nami. Didok di bagasa tikion ala Tuhanido na marhuaso di langit, na marhuaso di tanoon, na marhuaso di jolma, marsudu-sudu tro di salileng ni leleng na jala debatado na puna tiki, na puna ari-ari, holan na mamakke do hita. Ibarat ni saunari di dokon istilah hak guna bangunan, hak guna usaha. Hirahonido hak guna mamakke tiki, hiraholanido na boy pakyota jala na boy ulah honot di bagasan parngulonon debatado na puna tiki. Makana lo mona do tujol mai mana tiki posobe bana dijo terserah da boy mga bati arong boy pagajak konumural ni hamoron na. Arong boy pagajak kunumur na ala ni tinggun jabatan na. Arong jolma boy pagajak nurani keberhasilan na. Mengulo songonido ba sa pola hitay kunulo sobong dingulo karoa. Ba sa pola boy ta margijang ni roha roha. Ba sa pola boy ta mga sahon na rong dihita di Portibion. Bahkan nakingan di dokon di agedday ay songo duhu-duhu do na sa daging, songo bunga-bunga ni duhu-duhu do nasa hasa ngaponi saluhuna ikom mulak tutano. Baka Tuhani mulak maho tutano ina tujol mai. Jadi sa sitong na songonima argani ari-ari waktu tiki na nileo ni debata na dipangido tuhita di bagasan tikion asa boy ari-ari do tiki marlapatan marguna do denggad di bagasan tikion dipangido di bagasan tikion hapor siai ma Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus ibana do na marhuaso di langit di tano dot na sa sina dot ngulum dot na sa nadong dio daong nasi jala marhite-hite ma boy hita bangida doho madalani nguluon doho dinggan. Hiadu bigi hamu teh deni halak batak daktarulah habe mulak poso. Dung matuai bana naik poso. Tak boy be. Tau tom matuai ino makan naik kan. Ino mah. Hapeng tiki poso tangi sari hona imana tu. Hatwona gabelo jama. Ini urokun nakingan jika engkau di masa tuamu tidak mengalami kesusahan, berjuanglah di masa mudamu. Itu. Dak kaulah habe mulak poso. Dang be. Laos tapak kepenuai ngaka obat-obatan babay poso. Ino mai. Ino. Laos tatukar peneng buhiton gabe senabirong gabe botar alani kabaran nabaga nuay ngon. Tong no mga matuay nang. Ino. Malo mahita mamake-make nan liyaw ni Tuhani ng matuaw. Nade. Kung matuaro. Jadi mulo yedeo kalabata ki edei au geso namikil do. Daktarula habe mulak boso. Pengharapan na terlambat doi naraku. Pakirimun nang salpu doi naraku. Bahwa minangin ang namatuan ay julo madok
Agak kira umur 10 tahun mau na. Nang bumi nang dah. Itaw-taw mah. Dia tua ni ate. Ini mah doon do ba. Nang arong pinasing ate. Jadi alana di dokon manugo naipe, borngin naipe, arian naipe, apunan itu hani doi. Tikin itu hani doi. Nai paluas doi kita mamake. Alanima tadok ma di bagasat dikion ali Tuhan ajari maau mamilang-milangi ari ninguluku diulauku diusahaki dihamorauki dihagabioki dihasangapoki asa marsangap guarni di batang namangihut museng didokon ala umur ni jolma di portibion tung martikido anggo diadupan ni debata jolmai betul-betul tak ada ngargana bereng ai tudus tunipi duin na jolmai karena membernipi ate baru didokon tudus tu bunga-bunga tuduhut-duhut di manogot na ibana mangerbang botarina nunga ama alas be hidup. Jadi tung masai retes dungul. Ibu Tuhan teh retes molina murah ponggol. Ripongin bahasa Batak nam seti. Retes ciedo. Aswarung nabu ibaino dlaho patugu pagejak kono murod. Dagarong. Jala didoksi Jakobus museng yang ngoli jolma di Portibion. Songo timus do. Dari dia satokin, mago saliling ni, liling na. Songo nobu do paninna, satokit dari dia satokin, mago. Bah, tung masai, danga do kaping lapatan ningului berengon, dia dupan ni Tuhani, anggodang, tapake, tapargunaho ni, di tonga-tonga ni, ngulung. Bakat didokon disod-songon na dibuhul matikina otak ni 70 tahun no mak. Jimul sonari umur tahun 20 tahun. Digarin aja. Atena. Mulai ban 20 nakingan pertibo. Mulai sonari umur tapi 70 sia. Digarin aja mak. Ina. Bilang-bilangin nama. Satokin nama kan. Bah. Inaroha mak. Hapeng mololeo pesa 70. Unak pulau so 70 na yang umur tak. Semula 55 pe. Ngasih patar ruhe-ruhe ngulu na te. Ngahona diabetes. Ngahona asam urat. Ngahona asam jawa. Ngahona stroke. Ngahonaon. Cipas mahatan itu hatta jabbar ni nagajang umur nei iso di banaha. Hangaluton penderitaan. Gok halap bata dang bertanggung jawab Tuhatan ini bata. Iyo, orang bertanggung jawab. Tiki mangoli hita muli hita iulosi. Ya peho mauloson. Saya gajang maur muna dapa yudi popu satu nama rodok-hodok. Satu nama modok ini berapa sih? Iro deh, apeng holam manobo sahita sabiji bisa pematang teh itu anak pemawinna, dangnya alap kita. Aina tazalu di kan? Jadi orang berani menjadi kebanggaannya, kesukaran dan penderitaan, unak kita matua. Iro, poso-poso mayala, amang birne deh, musema, begirmi bagan, poso-poso maningon, terdo. Air. Jadi nabudari seuri mang-rimangi ma si 70 tahunon. Beh, umur hununga 54 tahun. Mulu 70 basa plonom nain. Muli lokom ma sebulan nain mahonin na. Holam mang itu tik gino mai ba. Sada 20 sia asa sadari nain ma. Bah ima
ubay didok si Martin Luther sa sitongna idok songonon. Asabuy ho managam sitong diharoro ni Tuhani, dinaro Tuhani mangalap bitang tu portibion, baik melalui kematian nang do kebangkitan ni muse, idoki ba nama disada komitmen imanna. Anggaplah besok Tuhan akan datang, maka malam ini engkau sudah sungguh-sungguh bersiap untuk menyambut dan menerima Tuhani di bagasan perenguluan. Jadi sungguh-sungguh hidup ini adalah kesempatan. Hidup tainang. Taidehom mencoba hidup ini adalah kesempatan. Dak pula guguhia suara tak alai tak nikmati mak. Dia akan subuh marede songnau parindekos barak pola. Tehutum menangit-nangit. Alai taidehom majo hidup ini adalah kesempatan. Buita ituntun solidaritas. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Jadi betul tidak salah lagi, hidup ini ada kesempatan. Selagi masih hidup, marilah melayani Tuhan. Ketika kita tidak berdaya lagi, sudah menjadi berkat. Oh Tuhan, honi nomadohon. Ay merdele pesuboy. Wala di podoman nama. Oh Tuhan, honi nomadohon. Oh Tuhan. Munang bejo, opung ini terang robe opung mutusi. Nang robe opung tatusi. Oh Tuhan, pakailah hidupku menjadi berkat. Alanido tabereng di Alkitab si Metusala umurna 700 7 tahun umurna, 700 tahun. Alai satu kata pedang aduk siang ngoluna nabu di patorong di buku nabadion nagawe panutan. Ayah aduh bigi jolma madokata inamate. Inna masongonon. Jalati hai sahirana agi ordo sudi jolma bigi hataun. Mulu pinaruhahon ngulu ni amat tahun nian. Inna. Purwa musuna maon. Nama dokata on. Mas segodang dosi daun. Siang ngolunan yan. Alay dangong nabuy gabi tiruanin. Tabayak mo junwangi. Nakpehita jojob bersendiwara na burju don ninda. Alay di balik ni ay may maksuya siya pangalakon yun ninda kan. Jadi lebih jujur duh bereng amat pena mendokati pada saat ini. Alay Tuhan Yesus nakpe holat 30 tahun do. Umurna di tonga ni siang anon alai sude ngoluna gabe tujuan ni ngoluta betul tahu. Jadi alanima di bagasa tikio di hamuna amanami doti nanami. Jika hidup ini adalah kesempatan, pertikiano kesempatan di kita di bagasa tikion, alani molo boy tatusi. Moloboy taradoti, moloboy tagunahon, moloboy tapungsihon, ari-ari ini nasihat debata, ima sa sitong nangolu na umarga. Jadi dak soal gajang nabe, dak soal pedek nabe, alay marlapata dongoluta di ari-ari na ni Leon ni debata, ima na margay nang. Jelahyado, mulu biasanya kami berjamita di ulang tahun,
Wawancarai do geleng na sada do istrina. Jayon hiama ulang tahun sada ama. Aku jang umur nanian 25 tahun. Husukum tu geleng na. Hira aha do dibereko nabui halubian ni amangon dingoluna marubuk kamu akageleng na. Pola dong niang inna. Begitu hari raya hanung kusarong do. Hira-hira sauni majoru pani baru suku mamuseng istrina. Hira hari bereko inang halubian ni amat tahun dunggawi suami istri hamuna sekitar 5 tahun mati kini pernah lagi. Tanga dong amang. Itu aku pikir suni kejangi uluni tak kangen inna. Bahasa raya hanung kusarong ko. Hau maju suku jo. Basong musim itu salah mirang marlapatan di raya ho pirang marlapatan. Alana adong do akan nilai-nilai di ngolu na dinggan di ulang tahun ni babu imei di pabuah di memeh tu geleng tu dia sude do akan nahu maliang ne kan asarong makna ni ngului iro. Jadi alani do di bagasa tikion molo nunga tapake ari-ari nasia Tuhani do dengan jala marlapatan ingoma gajang manang napedek umur tadi portibion marlapatan may diadupan ni di bata. Jadi singkat atau panjang waktu yang kita jalani semua itu kesempatan untuk dapat melihat dan mengalami kuasa dan kemurahan Tuhan. Jadi alanima di bagasan tikio di hamuna amanami inanami taingomma saluhutna ari-ari nasiat debata tuk saluhutna ari-ari na denggado dangadong ari naroa ay halak batak jorbudo berkami mulu marpesta ikut cadi jaha ari-ari ni batak kate artia suma anggaran nenai sobut panguli hosgob bina ebadam bihatatane sih. Arang denggat tikion isodo iur ni halain na. Wah sagabi iur ni hala mano tuh tiki. Habek tu hata manopa saludo ari-ari macai denggan. Baru na bagi pahebat tunuaing tetap tak kajaha buku perhalabe. Alih halak batan yang majahal mana mak. Muluk pesta na dari kamsin na. Dari itu dia kamsin bu. Ah dari sini. Masih siapa mah? Si Daudo, siapa nih mah? Arab gua sih masih siapa nih mah? Susah nih kami Kristen nonin narwaku. Sutung ibe kamu songo nih bah. Biar mangoli gelek ta sogot. Bereng jo di si inna. Dungi di sirak cijak kok mestrina. Nah contohnya aja di si. Aurang bah manirak ko di si. Saluhu 2 hari-hari ngadengga di topo di bata. Amin. Amin. Alau nga ho natok songoni ha. Ido na dua ya. Iya manguli mang ginami dah. Pas matong opungi parumay nope gudang boto-botoan na. Iboto nope kaparhalain do dia. Jadi waktu pesta nami di hari Kamis nang lubaw. Di hari Kamis matanggal na sama tulang niku. Ay madah. Opung ni parumay menor di boto na majaha parhalan. Aisa di hari gawi perhalaman utuhon hari tulang niku. Labo guru kontong. Mulu songoni be kamu na pergaus tu hata. Alai do kondisi baro. Saluhuna hari-hari na denggan. Hita do mabain hari dang denggan. Anggut hata sian hari parjolo 1 hari papigahon. Tabay hamu bitaho. Sudah di dokter di bata denggan. Tidak perhalaman tu hobe. Aporsiota nama, nirokon ajarilah kami menghitung hari-hari kami. Jadi sahalinai taingomma saluhut ari-ari nasiat di bata denggado jaladang adong narwa alani saluhutna martikido saluhutna marmasado saluhutna marjamado alani pasangap matuhani diaka ari-ari ningulung asa mertua ho jala sonang satikion rodi saliling na. Amin martangi yang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan debata marhite ite Yesus Kristus.
Apala tungon di bagasan tikiom marhite-hite hatam. Nunga di jauh jala di paingot kami Tuhan akan aporsea. Asa manuktok kami Tuhan mangido pangajarion. Sian ado pamu na badiai laho mamake. Dohot mamilangi aka ari-ari ningulu nami. Takas do Tuhan ditopaho aka ari-ari. Masading jala lehet dang adong nahurang dang adong narwa. Alanido di bagasan tikio Tuhan, mulu diajari kami Tuhan, mamake aka ari-ari, nauk pinasahatmu Tuhan itong atungan ingulun, imangulu na marlapatan, ngulu na marguna, diadopamu na badiay nang ditong atungan ni hasiang anon. Asi maroham Tuhan di bagasat kion, sayhoma Tuhan na mga rajay, mga ramuti madongani Tuhan, asabuhi kami, mamilangi aka ari-ari ningulu nami, na jepek jalan terbatas di tengah-tengah ni hasiang anon. Pinuji maho Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kadongan ganup tahun di ujung ni tahun parhuriaun songon minggu sadarion ditotuhod do di sudi huria mabahen parningotan di akanang jumulomoding ia tabahe pe parningotan di nasida akanang jumuloi dada nanaeng mangarsahi kita sisolhotna jala ia martanyang pehita dada tu mangyakon akanong matay. Alay manangyakon ganup hitabi. Asabui do hita saingana dilabong ni Tuhani. Rabdoho na sida naung jumulo sahat tutuhatay. Asa mabahen perdomuan manaiti rohatta. Asa maluki kita tuinganan hasonangan di bagasan Yesus Kristus. Parmahan nadinggan rohay. Nanaing romu se ibana mangalap hita, asarap hita dohot ibana. Ido na tarimang rimangi, jalan na taulahod di namarningot kita, diak kadongata naung jumulomoding apala ditikyon. Akup ni, nauk tiniktikot diak ka ujung ni taon nauk salpu. Ingotot tama nuaeng, do takadongata naung jumulomoding dina sa taonon. Mamuka maisian bona ni taon parhuriaon
satu ujung ni Parkuriau di Bagasan Tikion. Ima na perjolo Nyonya Huta Barat Mariati Boru Panggabean marujung di tanggal 2 Desember 2020, tutup usia 26 tahun, sian Jalan Sisinga Mangaraja nomor 44B sektor Tulu. Napaduahon Jusuf Nainggolan meninggal 2 Desember 2020, tutup usia 55 tahun, Jalan Bendungan 1 Pondok Merindu sektor 4. Patuluhon Janaik Panggabean 10 Desember 2020, tutup usia 25 tahun, sian Jalan Saudara Ujung nomor 110 sian sektor Onom. Napaupaton Nyonya Situmpul Nurhayati Boru Siregar 15 Desember 2020, tutup usia 5 tahun, sian Jalan Sisinga Mangaraja Gang Sehati sektor Tulu. Palimahon Lasta Sihotang meninggal 24 Februari 2021, tutup usia 75 tahun, sian Jalan Air Bersih Ujung nomor 110 sektor Onom. Nyonya Huta Barat B. Boru Sianipar meninggal 6 Maret 2021, tutup usia 71 tahun, sian Jalan Santun Ujung nomor 100 sektor Onom. Nomor 7 Nyonya Nababan Tiurlan Boru Simamora meninggal 12 Maret 2021, tutup usia 76 tahun, sian Jalan Sisinga Mangaraja Gang Kasi nomor 10 sektor 5. Nyonya Simajuntak Nelly Boru Pakpahan meninggal 20 Maret 2021, tutup usia 25 tahun, sian Jalan M. Nawi Harahap Gang Raja Aceh sektor Opat. Pasiahon Edi H. Nasution 10 April 2021, tutup usia 56 tahun, siat Jalan Sisinga Mangaraja kilometer 9,5 Mertoba Sada sektor 5. Pasapuluhon Mas Nurli Boru Nainggolan meninggal 14 April 2021, tutup usia 55 tahun, sian Jalan Singa Mangaraja Gang Sahata sektor Tulu. Pasapulsadahon calon penatua Hasiholan Sibarani meninggal 29 April 2021, tutup usia 57 tahun, sian Jalan Menteng Pitu nomor 272A sektor Tolu. Pasapuluduahon Nyonya Nababan Mangaralan Hutagalung meninggal 3 Mei 2021, tutup usia 20 tahun, sian Jalan Air Bersih Gang Pelukis sian sektor Sada. Pasapultoluhon Dr. Andus Karol Manik meninggal 10 Mei 2021, tutup usia 66 tahun, sian Jalan Air Bersih Gang Rela nomor 30 sektor Sada. Nyonya Simorangkir Pesta R. Boru Lubatobing tutup usia meninggal 10 Juni 2021, tutup usia 50 tahun, Jalan Pintu Air Gang Horas nomor 14D sektor 2. Pasapululimahon Jenniati Boru Huta Barat meninggal 2 Juli 2021, tutup usia 53 tahun, Jalan Pintu Air Gang Selamat nomor 2 sektor 2. Saplonom
Nyonya Sianturi Termin Boru Siburian, meninggal 10 Juli 2021, tutup usia 74 tahun. Sian Jalan Pintu Air, Gang Horas, nomor 7, sektor 2. Pasapulu pituhon, Nyonya Tampu Bolon Imelda F. Boru Lubatobing, meninggal 12 Juli 2021, tutup usia 48 tahun. Sian Jalan Jaya 2, nomor 27, sektor 4. Pasapulaluhon, Nyonya Saragi Parange Boru Marpaung, meninggal 24 Juli 2021, tutup usia 76 tahun. Sian Jalan M. Nawi Harahap nomor 14, sektor 4. Pasapulsiahon, Lukman Simajuta, meninggal 1 Agustus 2021, tutup usia 62 tahun. Sian Jalan Saudara nomor 15, sektor Tolu. Paduapuluhon, Tunggul Parsaoran Sitompu, meninggal 11 Agustus 2021, tutup usia 70 tahun. Sian Jalan Santun Sentor Onom. Pada 20 sadahon, Henry Ritonga, meninggal 10 Agustus 2021, tutup usia 62 tahun. Jalan Kemiri 2, Gang Kelapa 2, nomor 5, sektor Tolu. Pada 22 Anga Dewa Jebua, meninggal 20 September 2021, tutup usia 60 tahun. Sian Jalan Air Bersih, Gang Tapian Nauli nomor 1, sektor Sada. 20 Tolu, Nyonya Huta Barat Hasni Boru Simorangkir, meninggal 30 September 2021, tutup usia 77 tahun. Sian Jalan Bahagia Bypass nomor 1, sektor 4. 24 Gindo Saragi, meninggal 2 Oktober 2021, tutup usia 63 tahun. Sian Jalan Sisingamangaraja Gang Sahata nomor 5, sektor Tolu. Pada 25 Nyonya Penatua S. Situmorang Epipa Krismesti Boru Pakpahan, 15 Oktober 2021, tutup usia 50 tahun. Sian Jalan Santun nomor 5, sektor Sada. Pada 20 Nopon, Nyonya Simamora Lisbeth Boru Hutahayan, meninggal 9 November 2021, tutup usia 50 tahun. Jalan Pintu Air Gang Saurdot nomor 10, sektor 2. Nyonya Sintua DJ Simajuntak Loise Boru Panggabean, meninggal 15 November 2021, tutup usia 71 tahun. Jalan Air Bersih Gang Tapian Nauli nomor 12, sektor 1. Jadi saluhutna meninggal siatonga-tonga ni huriatta, orang dewasa laki-laki 10 sada halak, orang dewasa perempuan 10 ono palak. Jumlahnya sudah di bagasan 1 tahunon 27 halak. Ima sahatna jalapat jahau di bagasan tikion. Tabigi mahatan itu hatta sian pangukapo 20 ayat 12. Dungi huida ma akan naung matei, akan memet nang akan balga, jong-jong di jolo ni habangsai. Jadi diukak ma akka bukui, dungi diukak ma sada buku na asing, ima buku hanguluan. Gabe diuhumi ma akka na matei, marguru tu na tersurat di bagasan akka bukui, obar tu na niula na sidabi. Rab jong mahita saluhut na. Martangiang mahita di bagasan rohat tabi mabahen perlingotan dinasida kanaung jumulo
modingi martangi yang mahita di bagasa rohat dabe. Amin. Tetap mahita dalam suasana berdiri. Mari di mahita sian nomor 340 ayat 1 2 masih paidan. Semasih paidah anduna usiai belum saat bilakana Tuhan sonangani Tuhan sonangani Bertemu jumai mengaludut sayunang tadi kita di Kudul mahita salutna. Mari di mahita sian nomor 410 ayat 2. Pinggul paton dioki lamamban yomonai Opak Musa 10 ayat 21 imahatani debata. Pabor hatita lau pasahatun pilihatta. Sonom may dok hatani tuhat tadisi. Alai anggo halak lepi idama. Nunga hulehon saluhut perpuluhan di Israel bahen teatianan ni nasida. Bahen perjabaran upani ulaun nasida. Nani ula nasida. Tohona di udung-udung parluhutani. Amin tapasahat ma pilihatta.
Rimahita jongjong saluhutna. Tapasahat ma peliat tahun tua dupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Di paratopot rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodo mualina saulibasa na mauliutus. Iso nupasahatami do pilihan hamaletan nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pilihanon gabi pati bulhon. Dohot gabi panidangion persaoran. Dohot ulaun asiniroha di huriam. Bain mangulunami gabi pilihan nahobar tulomoni roham. Jala persidohot paruhon harajommu. Holong hasitonga dohot hadamiommu tu sadok portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asa saya toktong medok mauliate tuho. Di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajommu, say saut malomo ni roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang, lehom madihami sadarion hangulua siapari, sesa madosa nami songopanesa nami, idosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho, dona puna harajan, lodhagung rodi hasangahon saleleng gileleng na. Hamu di bagasa dame, jalu hamu ma pasu-pasu sia Tuhan de batang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama buhina Tuhamu jala asima rohana mida hamu. Di dopakon Tuhan de batama buhina Tuhamu. Jala di pasaur hom madamena tutod di munabe. Amin. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan,
hidup ini